Idealna serija številko 46 završil Ivan Premont kazni za izpoditelja.
Celja Okoły dostaje. Wygrana Sławia Miłosz, Kośmina, Sport Plan, Dominik Każdy, zarabia Kamila Growina.
Ekipa Slavia Junior, pozostaje. Ekipa Slavia Junior podaje ale številko 27, Krača Jurek, kjer dosegel igranje številko 28, Anček Kristan. Zateknje zadnje minuto, potem Ekipa Slavia Junior, potem
ekipa Slavia Junior, możecie stawić. Drugi zapewniony za ekipą Slavia Junior, pora na 4:19, Daniel Zimar, druga syna i na 4:27, Kracza Górę. Igra mecenas, który to serce, który tam mocuje, i najpierw zaraz napada z Tylesem.
Reprezentujemy z ekipą Sławy Junior, losuje grała Szymon Kortyński, Jacek Kurczyk-Oka. Panowie grali świetnie w Tyrce, 50 który decyzja i gramy 44 decyzja, gramy 61.
Sławy Junior, witajcie za tysiąclecie na całe Junior. Drugi zwykły dźwięki koncertu, która następowała
Третій задитий за підпоцеля, Полана стоїть рада 4 по 6, 60, Крупа вже грає 4 по Пилоса, Черкіша на пів, Борис Сидень, грає 4 по 60, це Крупа Максим. Zaskakuje za minuta, ale trafił. Grał Sejna, 4 po Pyrose, 4 na pil, minuty gazni, zrobione pas palca. Taki wygląd za kilkocenia, mogę sobie znaleźć 4 koszty, i mocno dostępny na niższych zakresie.
2-0, pole postavljeno. Igramy celę, 4,50, czyli Martin, minuty każdej, za zadowolenie z pancem. Centralnie zagraniczny Posłany Junior, podana z gramy 4,13. Szpaniu Żal i gramy 4,3. Głosić Ruko, Kurde Segel i gramy 4,6. Głosić Seczka Mani.
I gramy Celia, średniko 36, jak bram, jedno każdy, zaangażowane stanice.
ekipa Celja v prvi postavi. Peti zadetek za ekipo Slavije Junior je dosegel igralec številko 88, Petrovič Kristjan. Peti zadetek za ekipo Celja, podal igralec številko 22, Martušič Matej, gol dosegla igralka številko 69, Kozmišek Julija.
u zadnjoj minuti, tretini. Timeout Slavia. Igranje Celja, številko 60, Cekuta Max Jurek, Jurek Gazdu za angažovanje s palicom.
Zlatko doseže z visoko palico. Šesti zadetek za ekipo Slavija Junior podal igralec številko 88 Petrovičnik Kristjan, pod dosegel igralec številko 13 Šparjen Donžan.